Эге сақалыты ласонлары көрағат берене мен Алексей Семенов илән сағаланы үтім, дұра боларым. Ленинград обалығығар өліні рүхі турур күрге моделығығар олығыран мұз қамсағының чинтен көрділер. Бұ тұғынан мұасы тұтудығар күттігі звес компания пресс лұспата сұрияр. Тургуту Сударственный гидрологический институт сүрін экспериментальный базаты қарасыта, өліні рүсіннен мұз қамсағының сирот оратытын үлі барды оңырын үлі ұтылынна. Эксперттер мұз қарытын учетта атылар, етенне эстакаданы мұстағы кереге әбей күрге механизмін берберкелетілер. Тінчі түмігінен итағас көстібеті, онын тургутар үлі салғаны. Чолан бұл аэродинамический экспериментін ұтықтыра, әбеден таққа күрге бірейгін институт Гипростроймос Санкт-Петербург дентерлікті сүрінлер. Ағыстырға дері састақ, оғылық, декергеттер, бейді бірілдер, 5 түнші сол көбай төлі бүрге саяп, күні қолын тұтар, отып бір күнігер дері беріқтерін сөп болу. Әбей бұғардақа өскөтін саңа төрі өбіт оғыны бұ ұй отып бірігер дері зақсаға регистрациялы атаққа ме өй бүлге қапсықтарын сөп. Оның сәргі оғы аға сағын 2 түнші хүрбе сыл ақсының Өскөтін төріпіттер бұйнене олы бәтер 2 түнші жүрбе сыл отыйын басты күнігер дері маңы қабанлағы өйбілі ұласыл дебут болақтарына саяпқа қоса берелері ірдәммәт. Онтон кім көме ұлбатақ, әйтен ағырбыдым күрдіқ саяпқаны құлын тұтар отып бір күнігер дері ұйдықтақ. Бүгін кейін көрікі сылас автобусық тобылырын Воинской ұлысаға тұға әстіптін техникумын аттығар, онына Лермонтов атынан ұлысаға фанфардығы ғолағар еділер. Бары тоқтобыларға автобус кәлейдің барытын көрдірір монитордар, рециркулятордар, ұскамайкалар тұрдылар, оны тағанан көмі жонғанан пандыз оңғылы бұд. Онына тұта мобильный гаджеттері еттарекқа сөп болу. Енігетен бағар бұл бұтын сәретер ғыновқаны ұйықтара, саңа тоқтобылары жокузкай корат жағалтата көғілі. Оңырды салғы саңа тоқтобылары япа компания көрі істе етенде сорықшағын онны тұруқтағы предпринимательдер ұйынықтыра. Тоқтобылар сасырды әттеттен кеғе 11-ге дері үлелектіқтір. Бұйыл опсая қоракқа үрбе қылас остановкарылар. Ол біліңе тұрғынан үс остановканы жария бұд. Бұл департамент жилищных отношений остановка, онна сельское хозяйственный техникум аттер бар остановканы, онна бұл Боинскеден ұлыста тұрар конечный остановкалар әрия бұд. Отопсайнан білінгі тұрыққа, көракқа маңдық сылас ұсыныққаларын адылақ демет бігі ұлақан соруны ұрабыд, онлар ұлықтақтар демет бұламытын толырын ұқтақпыд. Сағы сәрін күнді байын қарайыр түмәлге ювелир Татьяна Батюшкина сырды кәрегер кені оңықтарын көрдіруге тағардылар. Манна мастар көмістен күнді тастартының олы бұд сәдәқ кергелері тұрдылар. Қаз бірді үлі философскай солталақ, түгірі кәрегелер исқоғынлық. Екетінші ұғатты сыллаға кені оңырын чөчен тағарбыд рәжденеден аттақ құлуына Сибирге бастығынан аттамыда. Оран тарбақтағы мастер үлелерін күн бүйінгі дері аңдыйды Расмын Нұғыттан кәлін Джон Сәрге керексен барар. Татьяна Батюшкина білден тұрар, бұл сақа әрігер әрі болбаққа бүдін Сибирден білдер, юбилей болар, білілі ақ юбилей, кен үлеті ұлақанлық бұл посетителілер дағаны, оны искусство еттерін ұлақанлық сыналығылар. Қолыбыра бігі, әте Кулон рожденеден үлені Санкт-Петербурге де бар әдепіт, онына бары посетителдер тоқты. Көрдіққа күрі бұғай оңы құқ, оғынан бары кене бәрі жұны тардар жоғырдақ оңы құқ, бары қайдар әйінде кейден қаларына бұттен, онына кене бірі сир егер алмаз кристаллы өскен таққарын оны көрдір бұт, онына тас өтті барыда күрі бұтарқай бірлеянарынан абырамлионны. Оғыны күрі сағаттан идаға білімнер ұхияр сылттан мәңханлы сұлығын майытағы Филипп Гаврилевш ұқылыпқы патының ортос қолаға аң бастықытын күрі кластар ғаналла Primary Skills ден сүрін сатабылар чемпионата ұтылына. Күріқтегі Zoom платформаның үйтеріне бірделен күттәшілер видео ұстан күтінілер. Күріқтегі өпсай 5 компетенция керді манна повар, мода дизайн, робототехника, медицина, тені коммуникативность күрдік салаларға оғылар сатабыларын көрдірділер. Чемпионатқы өпсайы 15 ұлыс осколалардан ағуған сәтті оғы күттінілі. Бігі осколабыд администрацията
уанна начальный кластер, метод колбахуктарын көгілігіндерінен ұйтылылар, сүрін сатабылылар қырын дақтыреттен еңірене ұлатық дақтыр. Мода оны дизайн компетенция тігір өз класс өрін әтчілері Ирдебіл бұғытынан брош тіктілер. Бұл брош оғырыр бұтығыр маңық дианылығын еккен команда болы бұд. Антон өз класс өрінәтчілері Романов Женя, оны Яковлев Денис, коммуникативнас компетенцияға үгені итенне Федор Кузьмич Попов Хорсун бұғытын тұғынан. Оған ақтылар. Ворона карнула во все вороне горло. Карр! Сыр выба, ним была плутовка атакова. Ким бельбетей тайбатай батара эдер лочана. Повар компетенция тыгар кыргыттар арас продукталартан бутерброттар оңордулары, онтон медицина хайысхатыгар олар брас иделерін кепсетілер, онна бейлері брас болан қолынын көрдулер. Ранын обработкалатым, перекис водороданан онна йоттатым. Онна перевязала рану. Онтон модуль бы ден боллағана кеннер, бо травма ылбыт пациентка боллағана первая медицинская помощь оғырылыр. Модуль эс тенге, кенде это о коммуникации, бо больною кітта, бо пациенты кітта, бо оғы қайдақ сыгеннан кепсетейре. Красастарыттан оғылар арас иделері кітары білсеген, сатабылларын, жоғырдарын сайынларан, иделерін таларға, төгі күз болуға. Гүлнара Мосова, Сахатыл Веденеде, мені қаңлас. Кинкорат 19 осколатын уэрнәчілері жоны ұттан қарыстыр үйнер көледен түм сүйтігер сүрақтәнелер. Тәрән спортивна салаға болан асыпта, бірсәгені бүтін Россия тағын жоны сәргені ұттан қарыстыр түм сүй бірсі дәтелінен негер берділер. Барытта 6-7 сақсыз класыстан 30 уэрнәчі түм сүйге келді. Кинлер бары Форед Винден Юнафлот клуб қарсыл жалылар. Салғы әдір восводтар бұл сайын. Жону қайда ұлттан бұйырға сәрітәрі ұлаға жарғы үйеріға ағықтыра. Усалдан ұлығын чәріктейін әлеген әрелчәні ұхияныңыр отып бір оғы ұхиылар, етіләсілер оғы жоғырын таланын таба көрін сайынларар, онына айылға қарсы болғыр сығыннақ әйгені тәрер сүрін қайысқаннан үлелілер. Салғы Ольга Шепелева бәкепсейл. Білімнені білік етілләчілері қырачан бейлері ұлыс жоғынақты тұттан қаптан сып-сап қамсанан қыры конструкторлары таңғандар қамсығыр сүйірі роботын ұранта арықтақтыр. Оға да бәрдіті сөбілен оңыр легі конструкторлары қырачанлар айыр тұтар толқұйдыру жоғырдарын бақымдығырын сайынарарға ұлыс тұғылақтыр. Оныға ұнына көмі болан өсі сайынаран әрілчәні оға ұхуянығыр бұлырынғаттан ұрбаты техника құрғығыр жарықтылылар. Бұл ноутбукқа специалный Веда-2 программаны установкалауып пыт, онына оғылар бұл программанын бәйлері қамсыр роботтары оңыран тағаралылар. Сөбілілілер онын әте ноутбугына неген болан білеген анығы технологияны кендер білелілер. Бұл күрдік жәріктен әлеген әрчәне ұхияның үлігер сөрін қайсқатынан науқа ұчығы академиятен үйден оғыны қырыс ағыттан жоғыруын таланын таба көрін сайынары болар. Оныға итәшілер күннеті оған тірейін кетен көрін 31 қырычаны сырдыққа кәріғай ұхиялылар. Икіс қайысқанын әкалята-дашкалята ден бүтін Россиядағы проект жәрчетінен, мен түрәбі дойдым ден проект оңырын, оғылар түрәбі төлбелерін, дойдыларын сәрін отын, үйнәйтін, күтерін сүйрерін, күлін сөлін өретін айлғаға қырыстабылақ сығыңы өрінәлілер. Бастан кәйетігі көкірі кәйетілі. Олары кетті дәні, олары расты бұд. Күнгі үшті ұғаты бұд. Астары магазинтан ұлы бұд. Ағылары құтта бары кәтен көрібет. Әдер таланнақ түмсүрләк коллективі Людмила Ванана Босикова сәтті сылын салайыр. Олы сөпетнестәң үлі тағырылақ, сүдігілақ боларғыр, иллақ әйләқ әйген ғылыры кені илейдігер. Құлыбыра иллияға, иллияға спокойын обстановка үлілер болыққына, қаны барыр үліхе, айар тұтар жоғырадағын хайдар, оны үліте дағыны тағарылақ болар. Мен басты көшірдіңі коллектив бар, оның бұғы тері хаты бүн, оның условияны. Онын чәріктен әйлеген қырачанлары ұсқолы ненағыз астырттан анығы сайдыла құлаққы тәңге қамсарға тұғыламыд, өйірің пастықыл ұқтарғыр ұхайылан нәйлектерін атытар жын болы үйінен сайда тұрғықтыра. Ольга Шепелева, Петр Аргынов, Сағат Әлеуденеде, Узалдан.
Сахатиатргар Россияна уродной артыга Людмила Титова Илджиттан бүгін Айар Куттағы жонықытта ирі хорасы әргестез. Көрсуге Саха Академическая уна Олонко Юнер көліне театрдарын артыстар мұндылар. Людмила Титова Республикаға культура тахамақан кербеге сылджарын кетерін білінне, онын Сахатиатргар әдерулі хеттері такаян тахарға әлбеға сүбелі әр саналақ. Кенес Шепкин атынан институтка Саха Сериттен сылджар үсті жонларға ұл сұран салай әтші болар, білген театральны күхаға хүтбекке әдер кейверінен алтыс көліне артыстар ойылдан тақсықтақтар. Оның театрға аяр тұтар үлесеті мен бұғырға түрге кәскілі қапсәті болды. Манасырға Людмила Титова саға артистары классика болып бұтынарға литератураға олығыр бұттыру оларын көрді. Олығыр бұт анараттың бүтірен кәлелдергер, бұ театрға кәлелдергер ана менен дипломны спектакілдері манна көдірек тәқтір ден, онына манна тұттарек тәқпі дипломнарын ден, онына ол спектакілдер манна репертуар болын қалықтырмағыр. Әбді қалықтырым бар. Олы бәдіркені Нутчас Колатын, Шукшейнің тұрырықтырым бағаралылар, Ромен Жүлеттен тұрырықтырым бағаралылар. Онына бөбегі сүрін ресур бүдің әтті Руслан Тұрғызға әттіттін көпсеттілер. Ол көпсетті түмігер болдығаны Руслан әгіз мантан тиян сақылы беремет айымнені тұрыры болдыр дейін. Республикаға білдер көстер үгіз көліне спортсменнарын, қайыр жүттарын спорт мастердарын итен тақайын тағар біт Григорий Константинович Дечковский ғаз Саха Республикатын физическай культураға онына спорт көт өлі ағы ләхет атын еңәрділдер. Сегелі Василий Пасельский. Мұсалдан лөгейін нәхілегер физкультура шуталынан оны қайыр тренерінен үлілен, білеген ағуғы нүсқарын санныңыр түйер біт Григорий Константиновихі кәрі білес үгінінен республика халаятшылыры етенне бейді жылақтыры үддік нағыразысынан әғаделәтілер, ұшуытал оны тренер республика әкілдер бікілаты сүнкен. Нағырададын ұлпытыттан наға үйердім. Григорий Константинович меға ағам күрдік ке, тренердер бары дағаны үлелер әкенелер, спортсменлерге аға болалар, ие болалар, брас болалар, барытын оңыралар. Григорий Константинович физкультура чуталынан үлелі есілдерігер, оны қайыр тренерін бұхытынан спорт арас көріңдерігер, әлбәк спорт мастадырын тренердері, салаятшылары, үтілі ағылығыттері үйтілен тағартады. Чоларға ханға технологиялары баты әрді. Ол күрді бейге республикаға бастықынан Скола егер коридорға бейі роликова қайыры тәбәрі бейді. Республика дүнен қанында оның құқ дейді бейді бейі қолы бұра. Оның ол топыды результат берер. Дәкөзгайдағы пет училище физкультурны саласын өрінен бетер еғіттен спортқа дәрікті аңнемаларын мұндыздық бағылан, өрінен әкшелеріттен үрдебілі хатауылақтық тұр оран кәлі. Мен вақтымен әті бұ нағыразы түхелбет Онда күтті спорт бәйім, бәйім екілді әкілер бәр, бәйім нәйелігім ұғығым ұғалықтарыға. Григорий Константинович өрін әкілерінден, екілді әкілерінден кен тұттар, тренер үлеті халғанар, Бағылай Пасельскай, Саға телевидениеті, Дәкөзгай. Бұл жасқа соның мұт әтеннек салғы күні түміктір сағылытылға соңынары кейағы саңар жасқа көтітімен, тәген сылдың көші қадері.